mambi abono taite kumubako monene na kumotebi Nyasaye nga mbuya mono asenge jobu yabwaye atokonyire mbuya mono monene asenge njoye chinguru atoire nobogima noba moyo na inde mambi abono erinde tonyare osangalingana le Nyasaye na sama bera yo monene tuanyare ko batogoika naso wanja kwa Nyasaye tuanyare ko batokora ritu koligia una tuanyara ko batokaribiswa seringana lyo monene ntogenderere na seringana erinde tunyare go seniwa asere Yesu Kristo daite go saba asenge chingaki erinde tunyare go seringana monene tata Nyasaye mbiya mono asenge chingaki chingia watoire mambe abono na indo monene ende tweringana lyao bemona asenge je abategereri na baligere tukoruchingongo ao na abasabiro go senigo korwa sole seniringana lyao monene no bakwe asenge njore tata ime ya mabera Yesu Kristo tuwasabe no kwegena amina. Mwanje motegereria aseri tukoria rero taite gokwanira igoro ya relationship and love. Relationship ni mahusiano na upendo. Ni maete abange mtu aserekete korwa igoro na boya ringeri tukoria washerekea na inde ni taite nkwanira mono igoro yo Obwanchani na indo Obwanchani bongo chigokwanira obole Obwanchani chi type isato obuto go chigokwane mambe yabono elinde tonyare ko batogo sendi watoko manyanga Obwanchani bwo monemboro byobo no Obwanchani botangani mbolingo chigokwana igo ya eseke giriki bakoro nga eros no Obwanchani boli bwa romance love na inde ngo chindigo kwanira Obwanchani bondo nga stachi obuno Obwanchani bwa family love which is automatically flowing bwa echi family na inde nkwanere Obwanchani bwa agape, that is God's love. Ase aya emambe abono ntochikomanyanga Obwanchani ngentoki na mahusiano ni nini katika maisha yetu elinde Nyasaye bwemeganda anyare kobogotokonya tonyare gotwara Obwanchani na inde nichigosoma kurwa sekitabu kya Bakorinto entangani 13 ninsome amarika otangani nsago kwana semenwa ya mwanya bantu ne yabana bamalaika onye tindi no Obwanchani na beire buna etaye kuoga usendege ekobuga na inde ninsakoba nekewa gyogokobana na komanya obobisi bwonsi nechisemi chionsi nimba no kwege na wonsi okokoranyale konganya ebitunwa kolende onye tindi no Obwanchani nje tindi gento na inde ningabera abatake binto byane byonsi na inde nindwa omoberone oye asomolero onye tindi no Obwanchani ajo takogwenera gento yani Obwanchani bwo monene mboro byobo buna omosombo Nyasaye Paulo awoto kwanera igoro yo Obwanchani awotebanga ninsago kwana nemenwa ya igoro ne yaba malaika onye timbu ati Obwanchani ayuon simbosa ninsako kogabera abataka ebinto byane ninsako bagabera abataka amalia nego senkoleki go sentuaro kwege na wokonganya ebitunwa onye timbu ati Obwanchani ayuon simbosa ige mambe yabone genteke nene tate okwanera igoro yo Obwanchani gentoki inga kita ete okwana igoro yo Obwanchani chakiro Obwanchani boli bwa Kristo Yesu go chastole marikawo tebase kitabu kya Yohana 3:15 monga inga Nyasaye ayanchetense inga kamoro mwana oyo momoima akayanchense sanchete ninche amonaye omwanchi omatagali asori geretie inga Yesu agatuanja inga kamoro mwana oyo momoima onde bwensi ora mwegene tasira kolende awe nobogima bwa kale na kale. So such a kind of love, it is unconditional love. Obwanchani bwa Yeso atworogose Nyasaye atorocherete gosabu atogocha stole bokoro ku unconditional love. Obubole botabu ati condition. Obuno Obwanchani bwa omonene atoire buna intumwanya bantu. Etonyare gotwara Obwanchani botabu ati condition. Asingi jo chinga kie chitore chinga kie chitwa ikeire ne chinga kimwanya bantu. Babwato Obwanchani lakini asenge chebinto biri bakonyora kurwa sabantu ekolendo Obwanchani bwa Nyasaye no Obwanchani bwa agape no Obwanchani bolia atuanchete alitupenda hata wakati ambapo atukuwa tunapendeka ninchigo soma maliko tororenga inga kia malikago kwana hasobo gimabwaito hasenge nchekere Nyasaye anchetense ekende nkeyo tuakolete kia anyare gotuancha ekende nkeyo tuakolete kia mana homone na anyare gotuancha kolende
asenge cho wanchani bwae bolibo koro ku agape love, the unconditional love that our God had with us. Obuna bwo wanchani tota kerego twara buna mwanya bantu, obuna bwo wanchani tota etego twara buna chikanisa, obwanchani obuya kolendo obwanchani bwa bono abantu babwato obwanchani bonga bwa chameleon bwenyambu bolyanga inko wancha bunogo nkolera honyego nkolera maya ningwanche inga omonto goko mwanja kolengana na biryago kolera. That is not unconditional love. That is conditional love. Kuri mwanya bantu tobwate totatakeiri tobotwale inga kialenge koba buya chikanisa cheito totwaro bwanchani bwa Kristo Yesu, chikanisa cheito totwaro bwanchani bolye bwo monene bwa agape love obwanchani botabwa condition inga kiamalikago totebya gose asinge chonga obwanchani oboli Yesu bwatego cha story entatenso mege tabu ya kemase kitabu kia Johana liruba lya Yohana entangani oigwenga kiego tebega tanga in this love, not that we loved God but he loved us and sent his son to be the propitiation for our sin. Substitute. Our God, Mungu wetu alimtuma Kristo Yesu, alitupenda si kwa sababu sisi tulimpenda, lakini alitupenda agatuwancha esenye ncha tuwanchete na intu agatuwancha bosa totabwatikende agatuwancha tora abantu bense abantu babunire lichiko babosalia agatuwancha na gotoaregania asoboroti bwae gotoaregania sogotoleka obuna bwo bwancha totakerego twara kochia sabanto bande obwanja totakerego twara kochia seji kanisa obuna bwo bwanja totakerego twara asa bwamate obuya boli bwa monene omone Yesu abakwasoligireti timaite gose no bwato bwanchani kotogenda tegosoma ngochitore komanya nga obwanchani imboro byobo Nyasaye agatuanja unconditionally, lakini naitubuna mwanya bantu itotakeire wanchana talia twacho montase ngencho yegento kelia okwa obwanchani obuya gosogo konyo kuya konya omontoria otanyare gokoiraniria konya omontoria otanyare gokonya obuna bwo bwanchani hamwanya bantu ya bono ige bwato bwanchani nga igoko omontoria gochigokoa obutari bwanchani konya no embali batago konya bali batanyare gokoiraniria obuna bwo bwanchani bwo monene no bwanchani bwa Nyasaye tiboli obwanchani bwo kobeka ji condition Gomani Nyasaye anyare koba ogotokonya goikato etonyare koba togotwara obwanchani borobya ninsoma malikande obwanchani borobyobo asengecho Nyasaye obwanchani bwo monene. It is everlasting love. Obwanchani bwa Nyasaye tiboli koera ntotakere gotwara obwanchani botabwati omoelio buna malikago tebanga Nyasaye obwanchani bwae buna tuanchete kurumo chakano agatuanja agatwaribaga agatwabere bibe otorangeria sogotoleka twakira senyomba ya Nyasaye kwanyoriro wancherwa sobosibwa Nyasaye kwanyoro kwaberwa sobosibwa Nyasaye obwanchani bwo monene ebole bwa kale na kale na inde buna tuanchete ereta taiti monto ndasire buna malikago tebase gitabu ekia second Petero ya kabere ninsomeno na segesonga the Lord is not slack concerning his promise as some count it slackness. Inga Nyasaye taracherewa Nyasaye taranyorwa goikerania eira yae eira lietenga ngochari na inde ekagocha igagocha kuya bachore bae bali bamwanchire Kristo Yesu bali bamwegenire Kristo Yesu bali bamwanchire buno motoria bobogima bali bamwanchire Yesu taracherewa oikeranie ira buna abande bagotebanga etwaganyira samatuka mange obwanchani bwa bange bwa kendire no obwanchani bwe chikanisa bwa kendire abarandi tibanchaini abakristo tibanchaini ase chinka abantu tibanchaini omogaka no mongina tibanchaini abamura tibanchaini abane bangaine obwanchani bwa sirire na senge nchabantu bande ebaganyereire paka barosire kulende ira ya Nyasaye neye kena niye goikera na batabanga as some count slackness but is long suffering toward us, not willing that any should perish but that all should come to repentance. Inga Nyasaye igare omonyamabera mange
munaro munyamabera mange igato eta mabera kero yo masenge chonga Nyasaye tata iti monto ndasire omoneno ito tata iti monto ndasire igaro yo koremereria nabagendete kona korangeria agote banga choni toreka enyoro gotoreka nyoro kwaberwa okwaberwa kwa monene igokoro kwabosa asenge Nyasaye natuanchete asenge Nyasaye akaya anchese nae amona nchatu anchete hamuna Yesa tuanchire etuanyorira mabera etuanyorira kwaberwa entota keire tomanyenga to basago kwa moyo haso Obwanchani bwa Kristo to tige kanisa to tige nchiri to tige Obwanchani to tige gokonya asengencho Obwanchani bwa tata no bwa kale na kale igaro munyamabera manga goteba buna igare oyo bwo kolemereria tata itimonto ndasire tata itinje na etosire na kigekogera tuanchete na kekogera ngo korangeria mambe ya bono onye turamonyora Kristo Yesu onyare komwancherana buna yanjetense awanja inchamo nae tonyare konyoro gotoreka tonyare konyora mabera Yesu tororeira mabera no embona mabera yo monene nagerete gotorangeria emambi yabono inga tonyare gotoreka Obwanchani bwa monene nina ebokoro ku agape love unconditional love bora bota mbota itikomanya inga no somete goseto someti Obwanchani bwa Nyasaye mbota itikomanya no monenore gose no makole Yesu gatuanjete Obwanchani the one you love no enase mwanya bantu nase mwanya bantu bonto ndebwensi bwanchete togotaka komororo asomo chando onye gotade komanya no bwato Obwanchani bonto ndebwensi bwanchete togwancha korora ochandegete gokirete monto bwanchete to wancha kororo kore bibokire omonto wanchete no lyogo chawa tabinge omongi noyo baba nyarebe omogakoyo awakolira mamocho awakolire bibe awakolira mabe oyogo chokonya oinero Mwanchani omuya tali bali babwato Obwanchani muno bwa Judas Iscariot awo choko nyunyunta bantu bali babwato Obwanchani boli bwa Judas nabago choko nyunyunta nabago choko kisi lakini mayaga yae okorure ase twaikeira bante babwato Obwanchani obobe Obwanchani obobe bwokorwa abande oirende no Obwanchani bwa Judas Iscariot olio ochokwagi okonyunyunta mayaga yae okorure obuno Obwanchani bwebibe obuno Obwanchani bwa mwanya bantu eto takere gotwara Obwanchani bwa Nyasaye bonorende Obwanchani ninki number 2 love is sacrificial Obwanchani no bwokwerwa buna Yesu Nyasaye amorweto mwana oyo momoima akamorwa bune sadaka Obwanchani no bwokwerwa buna malikago tebaiga but I tell you love your enemies and pray for those who persecute you. Love is sacrificial. Obwanchani bwa monene no bwokwerwa na John 15:13 yama watebanga Bwanchani tibori bori bonene ko bwabori omonto kwerwa asenye nchiyo monto nde Bwanchani tibori bori bonene ko bwa omonto kwerwa obogima bwae asenye nchiyo monto nde Obwanchani na bwo montate okwane mambe yabono Bwanchani tibori bonene obotogo tangaserwe mambe yabono bona korwa obogima bwao asenge ncho yo montonde bona Yesu arwetu bune sadaka erinde akaba
a substitute y'obogima bwaito akaire bibe byaito akairwa seke chinchio agakira bune ngondi ekogenda konyenywa amarikawa tebanga agakira kiri kolenda so wako kwa ento twabwenire bwanchani tiboli bonene buna boli bwa sacrificial love bwo kwerwa senye chobogima bwo monto ekere kwerule igoro yo monto nde obuna bwo bwanchani goikaba goite caring Obwanchani bonga buno bonga ibole Obwanchani bonga buno mbora sechi kanisa Obwanchani mboro ora itiga no konya abantu bande obuna bwo bwanchani tokoralia emambe yabono mali kama yabatebanga Obwanchani obo mbori esa batebanga bancha babisaba ino na inde mo basabere asege tabu kya Matayo oancho mo bisogo na inde na komosabera na inde na komokorera maya timaitinga no anche komosabero mo biso timaitinga no anche kobekaliru lyawo ise ochikomosabero mo bisa emambi yabono nteto gotevinga love is sacrificial lazima bwerwe asobwanchani lazima bwerwe asobwanchani oikwerwe bune sadaka obasabera babisabao obasabera maya to basabera okwa basabera maya orangerinya sase ngechobogima bwabo mwana yesaba kwe tiado soma Mariko asege tabu kia Mark Maki 12 ogasoma kwa 31 igego kwana iga na ogwakaberna kwoko mwancho mogisangyo buna bwe anchete amachikande tali amanene ko bwaya love your enemy as you love your neighbor as you love yourself mwancho mosangyo wobuno yanje tayo monyene obona bwo bwanchani nachakora lye mambi yabona inga tuanche abamate baito buna bwe yanje tayo monyene wancha abantu bonsi no bwanchani bwa Yesu totwaro bwanchani ase kanisa totwaro bwanchani ase chinka totwaro bwanchani bwa Kristo Yesu bonyare ko bamona itwe emambi yabona ngokoraleria onye to bwatyo bwanchani togote banga no mwanche te Nyasaye onye to ko mwancha omonto ori moro chaine na ine tate soma marikande kongo chigokorera asege tabu ya Yohana lirube lya Yohana ntangani oiwa manganayo amarika wateba atigo samarika wateba inya 12 iya wateba iga montonde tali ororire Nyasaye kero kende gionsi gotoranchane ntwase ntwe Nyasaye amenyete asetore na obwanchani bwaye bwaikeraniwe imaze tore asetu amanyire nga ntomenyete ime asare nere ime asetore ero toire omoikoye bwanchani tibori bonde ko bwantwe twanchane ntwase ntwe nekero kogenda na marika otebanga tebanga kwa mwanchire Yesu onye kwangete omwamato onye tobwati obwanchani n'abantu bande tebanga no mwanchete Yesu onye tobwati obwanchani n'abantu balioroche otebanga no mwanchete Yesu otana korora bwanchani kyobwato oyo mitemambi yabono oiko twaro bwanchani bwa Nyasaye oliora anchaba mino anchaba mateba mino anchaba bisabao na indo basabere oikerania marika Nyasaye naliora tebenga no mwanche to monene naliora tebenga no bwato bwanchani naliora tebenga Yesu nare ime yao na Yesu nore ime yae kora anche abamatebao
lakini onye tobwati obwanchani ayonsi mbosa. Obwanchani ninki ase gitabu kia Abakorinto twachakera tokorero. Obwanchani na bwobo onye wotade komanyanga no bwato obwanchani. Bwanchani nigo bokoremereria. Onye tobwati oboremereri tobwati bwanchani. Nainde nigo kokoba no bwororo. Onye kobwato bwororo no bwato bwanchani. Obwanchani tibori koba neribero, tibori koenena, tibori wetogia, tibo komo Jakoba no gosika. Tibo korigia yara yae, tibori kobeiwa, tibori kobara amabe, tibo kogokera obobe, korende bokogokera ekene. Obwanchani nigo bokoremereria onsi, bwegena onsi, bwasemeri onsi, bobogoria onsi. Timatinga no bwato obwanchani bwa Nyasaye. No bwato bwororo ime yao. No bwato boremereri ime yao. No bwate ogoike ime yao. Obona bwo bwanchani amarika gototebia. Obwanchani tibori goitogia. Obwanchani tibori kogokera amabe. Onye gotaide komanya no bwato bwanchani goikotwara amabera. Obwanchani bwa Kristo Yesu baba ime yao. Mwana Yesu tigato konye unachikanisa ase chinka cheito totwara obwanchani bwa monene onyare koba bogotokonya. Ebori ime yao no bwato obwanchani bwa Nyasaye. Ebori asobo mabwao no bwato obwanchani bwa monene. Ebori buna nachire gokurere mambi ya bono no bwato obwanchani bwa Nyasaye ime yao. Obwanchani bwa tatambora ase chinka cheito. Tiga Nyasaye wemeganda tokonye abamona intwe abagaka bancha bangina baino asomonene. Daito gokorera ngokwana ase chinka cheito tiga totema tonyara obwanchani mogaka somongina obwanchani abasaye totwara obwanchani abana totwara obwanchani na Nyasaye bwemeganda aye wobone nasekera lingana. Tiga tosabe mochenta ata Nyasaye mbuya mona asengenye mambie ngiya watoire obuya bwaho nelingana liaho tonyare korisoma igoro y'obwanchani Nyasaye buya mona asenge njora irani obwanchani asinka cheito buya mona asenge njora atokwanere buya mona asenge njoyo buya bwaho buya mona asenge Nyasaye irani obwanchani asibali batabwati obwanchani asechinka okora manena asenge njore tata ewe bako nesko imeya mabera Yesu Kristo twasabe no kwegena. Amina. Ande botambe togoteba nga oyonere Pastor John Basweti manchito murigeria kwa marorere gegeka twanjitekera gwikaga igao nyaraka gutwaringana rie Nyasaye eringa goteba nga litukoria rero nigali gukwanera iguro y'obwanchani ngaitingano cia sole bwa seseni gweneringana ria Pastor moninga no godinyora somtanda ito Facebook onye kwanyorwa keigogoswa nabega sense media YouTube manchito murigeria no kunyara gokonyora marandia erunyarende ko goseseni gwakorende kana ndina mwanchira gukwanya tutebye namba ya yeye eri yesimi eri lende kora atake gukwana rero mwanchito murigeria kwanyara ko gusanganere yemo asemo Pastor buya mono ase libaga nainde asamari etabuna bateri Pastor John oyo kiribansi Basweti korwali South Mogirango nyakorere kanisere chinsamo cha utheru ne namba ya yesimi 0792019590 0792019590 Nyasaye bwemeganda tiganyare ko basenia asoko gendera gota watch na koigulingana le Nyasaye inga totwaro obwanchani. Egwatebe kanisa ya geri Pastor Kanisa ere chinsamo cha utheru Deliverance and Reconciliation Ministry. You am the presiding pastor
and the founder of the ministry. Pastor Goyaring Valentine. Yes. Ngwachite ukarego kiake. Valentine twegogetie na boyare ngengiya na kige kogera ngatware to Obwanchani isipokuwa abantu bande ebagate Obwanchani for granted abande baonchoro Obwanchani bwaba amabe lakini rendo Obwanchani bwatata mboringa totwara Obwanchani asa abantu baito Obwanchani bwobuya Obwanchani botari kumisa abantu bande. Sauliaringe Valentine rero ndaitura kwani abantu bao. Mbuya mono ndaite gukwania abantu baria twakwanita so mutandao kabateringo ikase studio nimba kwanie gochakero murugione rena kadhambi nyasaye tiganyare gusenia mweshimiwa Joash Ombati mbuya mono tiganya sanyare kobo gusenia senge joko ligereria ndaite gukwania omowenia Dr. Korwachise mochiano are Westlands alia tipsy tiganya sae anyare kobo gusenia omowenia ntwakwanete ogatebanga nae watebetenga abantu banyare gotwara Obwanchani obuya nabaiseke baito bairende mbanyara kogwa semetego nasobo kongu buno botwaro chese metandao buya mona asengencho ya Kevin Mongare kogo kwani nyasanya gusenia buya mona asengencho ya bonsi pe baria bangu ojete barigeretie tiganya sae bwe meganda nyare kubasenia. Asante sana. Mwanchito murigeria tigana mwanchiro mpaso itanyare kawikirana ase kanisa maikuira na bono togende gusangana mwanchito murigeria ni maitenga tira soma ujumbe kore na somtana ito Facebook na bakogenda kubeka ekerengero kya goro na boigase semo yetu inamba ya studio ya 078 na 39 namba yomoerio togende guseseni gwa mwanchito murigeria mambia bono togende ko ya samura ama seseni asegeta sengi tugen Soka TV morobere ni baya maseseni na nchedia na ndemo mwanchito murigeria gonga itaike ya moyoka tunyare tokoirana togende gusangana.